доккхий къинош яхача чудоагӀа наха гӀийбат дар. Нахах доацар алар, харцо тӀакхоллар. ГӀийбат яхар дар ма дий, сагах доаллаш дола хӀама да гӀийбат яхар. Аз гӀийбат дац, аз сагах доаллаш дола хӀама мара алац яхар, из да из гӀийбат, цо оал гӀийбат. Сагах доаллаш дола хӀама ала могадаь дац хьона Дала, во хӀама. Дика хӀама ала йоах хьога Дала. Хьай дегӀ хестаде ца гӀерташ, «ولا تزكوا أنفسكم», шоаш хестаде дезац шоана, йоах Дала. «وهو أعلم بكم», АллахӀа болчо хӀаравар. Амма бусалба сага тешал дар, бусалба саг хоастор дийна волча хана, венначул тӀехьагӀа а, цунна дика хӀама алар Дала сутара ваьв хьа, наха дика саг дӀавовзийте, наьха дегашка из чуоттаде, Дала ер дика хӀама деш воалл хьанехк даь саг. Во хӀама ма дувца йоах хьога Дала. Из да гӀийбат, дӀахазача цунна халахетаргдолаш, цох доаллаш мел йолаш йола во хӀама, из гӀийбат да. Из хьаде йиш йолаш вац хьо кхаь моттиге мара, кхаь моттиге мара хьаде йиш йолаш вац хьо. Цхьа моттиг я, нагахьа санна из саг пайхамара къамаьлаш дувцаш вале, пайхамаро йоах яхаш дола къамаьлаш дувцаш вале, цхьан Даьла велес, цхьан овлияаш йоах яхаш дола къамаьлаш деш вале, цхьан Ӏаламнаха йоах яхаш къамаьлаш уж деш вале, цу мо волча сагагахьа доаллаш дола гӀалат, хьанехк даьча сагагахьа е гӀалат доал аьнна дӀаала дезаш ва хьо наха, Ӏаьса хӀама а, во хӀама а, къайлагӀа дар а, гучахь дар а, цох мел доаллаш дола во хӀама оапаш бийца бале а, цхьаннахьа гучаваьнна вале а, Ӏаьса хӀама да, хӀана, бусалба дина саг тӀа а кхайда цо во хӀама дергдоацаш. ШоллагӀа моттиг я, хьо дӀатӀавийха моттиг тешал де хьавел, укх саго е во хӀама даьдарий, даь децарий йоах хьога. Ӏаламнаха вӀашагӀкхийтта, къадиятий тӀа а бага, цунна кхел еш йола моттиг я. Цу моттигашка сона-м бӀаргадайна дац, сона-м даь дац, укх саго-м даь дац ала пурам денна дац хьона Дала, из дӀаала декхар ваьв хьо, Ӏаттеха тӀера даьккха а воацаш, цох тешал дар оал, тешал къайладахьа волаш вола саг кхоана доагӀача къематдийнахьа жожагӀатен дешта кӀелла воалларгвац йоах лакхе волча Дала. Маслахьате воаллар со яха оагӀув цига яц. Маслахьат дац, тешал дӀаала дезаш да, хов хьона, хац хьона, Ӏаттеха тӀера даьккха а доацаш. Бусалба сага зулам де, кийчвенна зулам де воаллаш ва бусалба наха, цунга зулам гучадоаккхаш йола моттиг я. Цу кхаь моттиге мара бусалба сагах доаллаш дола во хӀама ала пурам денна дац хьона лакхе волча Дала. Цудухьа шоай гӀийбат ца оал вай.